Maniitsup timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaasitsinerput maanna nangipparput. Tassa Ilulissarmiut I-69-ikkut kiisalu Nagdlunguarmiut unammineranni immikkoortoq kingulleq aallartittussanngorpoq. Uani unamminermi nikingangaatsiarnissaa ilimanarluinnarpoq. Taamaattumik I-69-ermiut ukua isersimatinnerunnikuunngisatik arsartillattaavaat. Tassa silap qaamarngata. Aap. Maanga inersuarmut annguttarnera pillugu saaveqquserpalulaannguatsiarput. Tassa isiginiarnermut akornusiisinnaammat. Akisuutilaarpasikkami. Unnuleeriarmat seqinnilarsimagami. Tassa målmandi uani sungaartuugami. Aap. Taavalu arsartoqatini qalipaateqatigalugu. Aaqqanngitsumik kiateeralerneqarpoq. I-69-iminngaanneersoq. Taava uani tassuunnguaq immikkoortup aappaa aallartittussanngussaaq, I-69-ermiut periaqqaartuussapput, aamma kalaallisut taama taavani. Aap, taanna Leo Pedersen Jørgensen arsamik aallartitsisuussalluni piareersimavoq. Atte Frederiksen. Siumungaatsiaq. I-69. Periarfissarsingajalluinnarpoq. Nagdlunguarmiut sukkasumik. Periarfissarsiorpoq. Hans Peter Reimer. Hans Ole Mørch. Lars Reimer. Reimer. Aammi. Målmandi annaalluaqalugu. Aatsaat saavimmik. Aamma. Teqeqquaniit. Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq, Jakob Weber. Takanna piareerpoq. Frispark. Arsaq. Usullugu peertissimagaa dommeri naliliivoq. Aamma sakkortoorujussuanngikkaluarpoq. Aap. Nick Johansenip siumuugaa Nagdlunguarmiunit siulliuffigineqarpoq. Hans Ole Mørch. Poul Bernhardsenimut. Jakob Weberip suli arsaq attunngikkaa arsaq anisimasoq dommeri nalunaarpoq. Soorlu aneqqissaarpasinngikkaluarpoq. Kisianni qaninneroqigamiuk. Suu. Uani immikkoortuata aappaani ilungersornerulaarpasipput. Suu. I-69-ermiut. Jakob Weber, taakku piareerpoq. I-69-ermiut eqqoriarlugit arsaaffiup avataanut animmat indspark. Tassa illup iluani arsaannerit naammasseriarpata tulliukkumaarput aasiit silami arsaannissamut piareersarnerit aamma taakku nuannissaqaanaasiit. Kisianni ukioq manna futsalimi takuarput inuusuttut pikkorissorpassuit iligiinni sunniuteqarlualereerlutik. Suu. Akuusut assut takulluarnarput taakku. Tassa 16-iinnarmi ukiut inersimasut nut peqataaneq persuarsiutiginngivillugu sukataarsuataartut. Suu, taamaappoq. René Eriksen Petersen, Peter Leibartimut. Tassa futsalip pinerisarnerani siuttuullutik ilungersuuteqarnikuusut. Imminut oqarfigisinnaanngorpoq nangitsisussat piareersualereersut. Aamma ukiorpassuunngillat. Suu. Ila futsali ingerlanneqarnera. Kisianni siuariartornerit sukkasoorujussuarmik ingerlagami. Imatut oqarsinnaappajaarluta ilaasa pequutigivaat. Suu. Futsalimik isikkamik arsaanneq. Jan Jensen. Tunniuteriakkani iluatsinngikkaa Atti Frederiksen. Aamma iluatsippallaarnagu. Atti sukkasoorujussuarmik aallartarpoq. Suu. Suli maannamut immikkoortup aappaani isertitsisoqanngilaq ilaa. Suu. Minutsit pingasungajaat ingerlareerput mumereernermi. Ja. Niklas Johansen, isertitseqqippoq sisamassaa. Aamma Niklas sukkasoorujussuarmik pulagami. Suu. Aana takuuk. Aajuna. Utoqqattalaannguariarlugu. Målmand saneqqusungarlugu. Torrallallugu isertippaa. 7-1 Nagdlunguamut. Teqeqquaniit U-69 arsamik aallartitsissaaq. Atti Frederiksen periarfissarsiorpoq. Massakkut saqittaalluataarnerussuupput. Kisianni. Ila Leibart. Aap, sakattarneqarpoq. Aap, sakattaallakkamiuk kisianni. Dommeri sissanngillat. Frisparkiusinnaagunaraluarpoq. Suu. Lars Erik sakatsineraninngaanniit sakkortunerulaartorujussuuvoq. Kisianni ingerlaqqipput. Teqeqquaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq, Peter Leibart takanna piareerpoq. Niklas Johansen. René Eriksen Petersen isertinneqarsimavoq aamma. Aqissiaq Gabrielsen. Passiivillutik. Suu. Periarfissarsiorput. Unammineq nikingagaluartoq Nagdlunguarmiut sukkasuumik tikitsiseriataartarput. Suu. Apeqqutaatinnagu qanoq pisoqarnersoq. Niklasikkut Renelu ilisimalluarpasipput imminnut. Suu ilaana. Imminnut qaasertalersuiffigerujussuartariaqarunanngillalluunniit. Aap. Paaseqatigiipallattaramik. Målmandi annaalluataaraa I-69-ermiut iluatsissanerlugu. Aamma. Atti Frederiksen. Kingumut tunniullugu. Roar Olsen. Atti Frederiksenimut uterteqqillugu. Assa. Atti isertitseriaraluarpoq sakkortoorujussuarmik målmandi eqquinnarlugu. Jakob Weber. Ajunngivissumik Lars Erik Reimerip suliassikkaluarpaa. Maxi. Hans Olemut. Minutsit arfinilissaat maannakkut ingerlavoq mumereernermi. Muminnermi Nagdlunguaq siuaqqavoq arfineq-marloraarluni I-69-ermiut ataaseraartut. Maxi isertitseriaraluarpoq. I-69-ermiut ila eqqoriarlugu sinaaninngaanniit. Nallunnguarmiut indkast. Indspark. Indspark. Indkast. Ullut takilaarsimavoq. Suu, uanga naalersimavunga. Aamma ullut naallugu maaniikkatta. Suu. Max Filemonsen. Isertinngilaalaartoq. Isertitseriarnissaminut periarfissarsilluaraluarpoq. Ai. Nalunngivissamik tunigaluarpaa. Aap. Arsaq. Tungaavaa. Attorneqarpoq. Markus Jensenimit. Nipaarsaarluta. Jakob Weber. Assersuutilaat eqquinnarlugu. Sammiviaq ajunngikkaluarpoq. Max Filemonsen, tassa sukataallaqqippoq assut. Suu. Imminut erligiunnaarluni. Suu. Arsartarami. Målmandiittuusoq Mika Olsen Iversen. Siuallassimasoq arsaq qaammaat misilikkaluarpaa iserteriarlugu kisianni. Taava tassa Lars-Erikkut marluliaqannilu tallimanngorpat unammisussaapput semifinalimi. Ja, Lars-Erik. Lars-Erik Reimer isertitsivoq. Taakku marluliaqatigiit arsaattartuusussaasimagami. Aqutaasoq oqaluttuarnerat malillugu minutsinik 45-nik nikingapput. Aap. 45 minut. Suu. Immikkoortoq siulleq. Nallunnguarmiut arsaaffiusunut taanna anisimmassuk. I-69-ermiunut, naamik, naamik. Illuatungaanunngooq. Maximuna anisissorilaaluarakku. Aap. Niklas Johansen. Isertitseraluarpoq attoqqillanneqarmat teqeqquaniit. Nallunnguaq aallartitsissaaq. Minutsit 7 ingerlareerput mumereernermi. I-69-ermiut misileraallattaarput taamatut. Suu. Angasianinngaanniit. Tassa målimiittuuvoq Tuuma Danielsen. Niklas Johansen, assaasukkaq. Isertillugu. Sukkasoorujussuarmik aallartarami. Målmandi akulloqqutilaaginnarlugu. Uani takuarput målmandi niui akulloqqullugit. 9-1. Yes. I-69-ermiut iluatsinngikkaat Nallunnguarmiut periarfissarsiorput, René Eriksen Petersen. Peter Leibhardt. Aap. Aqissiaq Gabrielsen. René Eriksen Petersen. Aamma. Assaa sukkasoorujussuarmik taqattaatipallakkaangami. Niklas Johansen isertitami. Tallimassaat. Aap. I-69 periarfissarsiorpoq. Peter Leibhardt. Kisianni tassa arsartut Pataatsip sivisuallaamik arsaq tigumminiariaraa puupallattarpaat. Suu. Qanorluunniit siuaqqatigigaluarpuni. Suu. Målinik amerlasuunik. Aamma inulaarlugu. Lars-Erik Isinnavik. Målisaanniit I-69 arsamik aallartitsissaaq. Minutsit 11 sinnilaarlugit suli amigaataapput. Målmandssaqqasoq ungasianiit misilissavaa Lars-Erik Reimer. Tuniorujussuanngilai. Suu. Målit. Minutsit 10 sekundillu 50 amigaatigaagut. Uani unammisaqattaarnermi tassa uani puljemi pissanganarsileraluarpoq. Suu. Pissanganartorujussuanngoraluarpoq kisianni uani tassa takuarput. Arsartut ilai. Niveaumi ataatsimik marlunnik nikinganerulaartarput. Taava taamaalilluni kampit ilai nikinganerulaartarlutik. Kisianni aamma tassa nunarput isorartunermik angallaffiginissaalu taanna aamma soorunami tamakkua oqaloqataapput. Aap. Tassa oqallisigineqallattaavoq ukiut kaajallattarnerani unamminerit amerlanerusut atuutsilersinneqarnissaat, kisianni aamma taanna akeqarami. Suu, aamma uku arsartartorpassuit feriatik atorlugit. Suu. Suliffimmi saniatigut nammineq akilerlugu feriartaramik. Taamaalillutik pingaarnerit immaqa arsaaffiusut atornerusarpasikkami GM-imi ilaa. Suu. Aamma taakkununnga inuttut akisoorujussuusarsimassaaq feria atorlugu. Taavalu aamma nunanut allanut unammiartortarnerit siornatigut sanilliullugit amerlanerulernikuullutik. Suu. Futsal Week Kroatiami pisartoq. Taanna kalaallit ukiumut ilaatigut ataasiaannaratik peqataaffigisalernikuugamikku. Taassuma saniatigut Baltic Nordic Cup aamma taanna arsaattartut arlallit aamma peqataaffigiartortarlugu. Suu. Taamatullu anguniunnerit. Suu. GM-imi silami illup iluanilu. Suu. Taamaammat piffissarujussuaq atortarpaat. Taamaakkaluartoq arsaanneq siuariartorpoq. Ilaana. Hans Ole Mørch. Arsaq siumut taamikkallaalaarlugu. Atti Frederiksen. Sinaaniit I-69 arsamik aallartitsissaaq, minutsit quliiluat sinnilaarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Aamma uani eqqaarusunnarpoq unammersuarnermi aaqqissuisartorpassuit frivilligimi sulisorpassuusarput. Taakku aamma pinngitsoorsinnaanngilagut. Suu. Anguniunnerit aamma ilanngullugit. Suu, taamaakkami. Nammineq piumassutsimik suliniartut. Tululequtsiipput maanga killinnermut aamma. Aap. Matti Frederiksen. Assa. Taakka. Nitsimmiu kusiissimannginnersoq. Aana, takoriartigu. I-69 marloraartillugu Atti Frederiksen isertitsivoq. Nallunnguarmiut quleqaqqapput maannamut. Ila. I-69-ermiut qiimmaallak. Aap. Aamma. Ala, måli uniulaannguarlugu Atte. René Eriksen Petersen periarfissarsiorpoq. Peter Leibartimut. Unammineq imatut pissanganarujussuanngikkaluarpoq, kisianni sukkatseriataartarput. Suu. Jan Jensen periarfissarsiorpoq. Aap, suunikkaluarnerpoq. Aap. Aamma. Ja. Minutsit arfineq-marluk sinnilaarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Taamaattumik Maniitsup timersortarfia suli inoqaaluppoq. Aamma taamatut pisartut ila akuttunermi maani Maniitsumi, suu. Maniitsumi. Suu. Ingammik inersimasut. Suu. Inersimasut arnat angutilluunniit pineqaraluarpata ukiut tallimakkaappajaarlugit pisaramik. Ingammik isikkamik arsaanneq eqqarsaatigaara. Volleyballi taanna akulikinnerumaarpoq. Tupinnarpallaanngitsumik. Niklasi. Ala. Markus Jensen. Arsaarneqarpulli. Siorna aamma ila Paamiuniipput. Siornaak. Siornaak. Aap. Siorna Ilulissani unammisaqattaarpoq. Aap, suu. Ala. Ja, minutsit arfinillit. Aap. Sekundillu 34 maannamut amigaataasut. Timeout. Piumasarineqarsimavoq. Aap. Noah aamma una eqqaarusunnarpoq. Taamatut unammersuarnermi aallakaatitsinerit aamma KNR-ip aallakaatittagai. Aamma ilissinnut tiimerpassuit atorneqartarput. Kameramut illillu aamma oqaluttutut. Aamma pinngitsoornani aamma pikkunartarsimassaaq. Suu, tassa ukiut corona 2020-mi unitsitserujussuarpoq. Marsip qeqqani timersortarfiit matupput. Taavalu aamma aaqqikkiartuaarneq ingerlavoq, taamani unamminerit una tamakkerlugu unammersuarnissat ukioq taanna unipput. Taava tamatuma kingorna aamma aaqqikkiartorneq ilutigalugu timersortuninngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerit nalunaaqutaq tamakkunninngorlugit qiviarutsigit taakkua. Tassa 21-minngaanniit ullumikkut 24 tikillugu amerliartupallattorujussuugami. Aap. Aamma aaqqissuussarpassuupput. Qujanartumik aamma timersuutit tamarmik una tamakkerlugu unammersuartitsisarnermik ingerlaqqileramik. Suu. Tassami takullattaarparput. Illit ulaaginnartaravit badmintonimi, håndboldimi tulleriiaapallappatit aasiit. Tassa I-69-iminngaanniit. Naagga, Nagdlunguaminngaanniit. Aap, suu. Isertitseriaraluarpoq Hans Ole Mørch. Taanna aamma ukiukitsunnguuvoq. Suu. Kisianni taakku tassa eqqaatsiarpaat timersuutit assigiinngitsut. Qiimmaallaannartorujuuvoq suloqarnermi, poorskikkunni takuarput inuusuttut 20 taallugit ukiullit inersimasut unammersuartarneranni sunniutilerujussuartut inissereersut. Sapaatip akunnera kingulleq, sapaatip ilanngullugu assammik arsarnermi unammersuartoqarmat aamma takuarput inuusuttut ukioqqortunngitsut inersimasut unammersuartarneranni sunniutilerujussuartut inissittut. Suli ukiut tulliuttut taamaasiartuinnavittussaarpasillutik. Aamma massakkut. Suu. Uani sapaatip akunnerani Maniitsumi futsalimi unammersuartoqarnerani takuarput inuusuttut aamma arsalerillaqqissut timikkut nukittusut qasujaatitsikkut inissisimalluartut peqataallualersimasut. Taamaattumik kinguaariinnutaat piareernerat piffissami kingullermi malinnaasarnitsinni takusarput assorujorujussuaq takulluarnarpoq. Aatsaannguaq 69-ermiut isertitsigaluinnarput. Suu. Målip sannerutaat ateqeqqorpiannguaq eqqorlugu. Atti Frederiksen periarfissarsiorpoq. Suli Mørkimik arsaarneqangajappoq. Minutsit tallimat amigaataapput. Niklas Johansen. Suli isertitani amigaasimavai. Suu. Aallaraangami nissut akulloqquteriataartaramigit. Minutsit sisamat maannakkumut suli amigaataapput. Atti Frederiksen. Aap, saqeriakkani iluatsippallaanngikkaa Lars-Erik Reimerip. I-69-ermiut Atti Frederiksenertaat ilummut. Tikipallattorujussuuaa Peter Leibartip, Leo Pedersen Jørgensen, arsamik siumorunialersoq. Aamma tassani takuarput misilittagaqassuseq qanoq sunniuteqartiginersoq. Lars-Erik Reimer periarfissarsiorpoq. Leo Pedersen Jørgensen. Aamma inuttaqarani. Roar Olsenip tunniuteriaraa. Iluatsinngimmat. Max Filemonsen, Lars-Erik Reimerimut. Minutsit sisamat taamaallaat amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Tallimanngorpat unammisaqattaarnerit ingerlaqqilerumaarput. Nalunaaqutaq marlunut inissinniunnermi appasinnerusunik kikkunnut unammisuujumaarnerat tassani unammissutigineqaqqaarumaarluni. Crosskamp ila. Suu. Suu. Tassani inissinneqareerput kisianni. Suu. Tassa aqagu freerpiussaaq. Suu. Aqagu tamarmik qasuersaartinneqassaasi. Tassa SAK I-69-imut tallimanngorpat unammissaaq. Taava uku inissinniunnerit appasinnerusut eqqarsaatigalugit Aqissiaq N-85-imut Narsarmeersimut unammissalluni. Semifinale siullermi arfinermut Nagdlunguaq aamma B-67 unammissapput. Semifinalip aappaa tallimanngorpat nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallartissaaq. Tassani unammissapput Nuumminngaanneersut IT-79 aamma Young Guns Futsal. Ui. Aap, inuttaqannginnami. Suu. Minutsit pingasuinnanngorput unamminerup naammassinissaanut. Nuka Amattanneq periarfissarsiorniartoq aporneqarpoq. Aajuna timiminik asseramiuk ingerlaffissaa. Suu. Aamma balanceerutereerami. Suu. Uppittussaareerami. Takanna I-69-iminngaanneersoq Roar Olsen aniartorpoq. Takanna Nagdlunguarmiut arsartui oqaloqatigiipput. Toqqaannaq iserteriarsinnaavaat, isimmissillaqqissut takanna marluk, Lars-Erik Reimer aamma René Eriksen Petersen. Qanormita. Aamma taakku målisaanni Niklas Johansen. Aa, okay. Niklassimooriartuusaassamooriarlugu utimut. Minutsit marluk sekundillu 53 maannamut amigaataapput. Ala. Ajunngivissumik. Ja. Niklas Johansen isertitseriaraluarpoq. I-69-ermiut anisissimammassuk. Matti Frederiksen. Sinaaniit I-69 arsamik aallartitsissaaq. Ala. Uniorujussuanngilai. Suu. Isertitseriaanermini. Jens Kali Thorning. Jens. Arsaq sinaanut anivoq. René Eriksen Petersen, Niklas Johansenimut. Tuatsinngikkaat I-69-ermiut. Atti Frederiksen. Tuatsingajavippaa kisianni inulaarpasikkamiuk. Frisparkiusimagaluarpoq. I-69-ermiut frisparkiusimasinnaagaluartumik iliuuseqarsimasut. Aap. Allattaavimmulli ilanngunneqartussamik. Dommeri nalunaarpaa. Minutsit marluk sinnilaannguarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Ala. I-69-ermiut isertitsigalluinnarput. Målini nikingassutaasut arfineq-pingasuupput. Suu. René Eriksen Petersen allarnermik ataatsimik inulaaraannguarlugu. Isigalugulu angusinnaanagulu. Atti Frederiksen. Aamma torrallaavillugu. Måleriaannarsimasinnaagaluarpoq. Chancerujorujussuaq. I-69-iminngaanneersoq Sofus Jonathansen. Ja, aajuna, isertigalluinnarpaa. Nick Johansen. Arsaq katangajareerlugu taamaattormi Jan Jensen toqqarlugu tunniuppaa. Niklas Johansen. Unamminerup naggataatungaa ataasiakkaarlutik arpallattaapput. Suu, suu. Assa. Uani immaqa mianersoqqussummik tunineqarsinnaagaluarpoq. Aajuna. Inoreeramiuk arsaq. Suu. Suu. Taamaappasippoq ila. Suu. Aamma naligerujussuannginnami. Suu. Pisariaqanngikkaluarpoq taamaattut. Minutsit ataaseq sinnilaarlugu amigaataasoq qanormita. Minutsi ataaseq. Qangamita takugatsigu måleriartoq. Suu. Lars Reimer. Niklas Johansenimut takkaat ajunngivissumik. Suu. Suleqatigipallakkaluarput. Futsalip ilisarnaataa arsaq alunik attualaaginnarlugu. Suu. Ingerlatipallanneqarsinnaasarami. Sulimi arsaannermut allaanerussutaasa ilaat. Sekundit 40. Jan Jensen periarfissarsilluaraluarpoq. Suli tamarmik ataaserarusukkaluarput. Suu. Sekundit 27-annanngorput. 20. Malunnartarpoq. Målimiittuusut tallitik suli silaarallarpaat. Suu. Unnuk naatinnagu. Suu. Lars Reimer. Jørgen Eriksen Petersen, måli qulaatiinnarlugit. Sekundit quliinnaapput. Ii, måli qulaatilaannguarlugit. Tortorujussuugami. Aana taanna mianersoqqussummik nittaaviginninnerup kinguneqarpoq. Unammineq. Naammassillartorlu 400 sekund. Tassa ingerlaannaq iserteriartariaqassavaa saqikkunniuk siggartinneqartussaassaaq. Taamaattumik Atti Frederikseniuniarpasippoq. Suu. Sakkukissagunanngilaraasiit. Suu. Avannasaaq. Ala. Taamaasilluni unammineq naammassivoq. Nagdlunguaq. Tassa oqarsinnaavoq. Quleraarluni. Aap. Minut 60-ermiut marloriarput. Ulloq kampit siulliit pingasut pissanganartuinnartut aqqusaareerlugit nakkaserneqarput nikingalaartorujussuarmik. Suu. Uani imminnut qujaffigereerpata. Suu. Uani unamminermi arsarluarnerpaaq nalunaarutigineqartussaavoq. Nagdlunguami immaqa isersimanerpaaq. Suu. Ilimanarsinnaavoq taannaassasoq. Atagumi takussavarput qanormitaavami. Ilimanarluarnarpoq Nagdlunguaminngaanniit. Aap. Toqqaasoqarnissaa. Aamma arsarluarnerugamik. Suu, ilaa. Unammineq tamakkerlugu. Arsartuarlillu. Suu. Ajunngivissumik ullumikkut takutitsipput. Ja, Niklas Johansen. Johansen. Uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Aqissiap siulittaasuata Per Andersenip. Akanna taama toqqagaasimanermut uppernarsaatissaannik tunivaa. Yes, taamaalilluta maani Maniitsup timersortarfianinngaanniit ullumikkut unammisaqattaarnerit ullut pingajussaanni naammassisut. Taamaalilluta aallakaatitsinerput naammassivarput, tulliani tallimanngorpat aallakaatitsiumaarpugut maanngaanniit. Suu. Maanga unnuk naalluarisiuk.